Pozdrav svima, ovo je moj drug Stefan Ristic. Stefan je pre 3 godine imao nesreću nakon koje je ostao nepokretan. U toku je prikupljanje novca kako bi Stefan ponovo napravio svoj prvi korak. Ne zaboravite, ovo je svakome od nas moglo da se desi. Za nas je to beznačajna sitnica, za njega je to šansa da ponovo hoda. Hvala. Vijetnamska avantura je Ameriku koštala mnogo. Iako je u pitanju znatno manji broj vojnika nego u Drugom svetskom ratu, domaća javnost se toliko polarizovala da je to postao glavni razlog za obustavljanje neprijateljstava i pregovore u Parizu. Jedna od tadašnje dve super sile nastupala je kao dobro organizovana vojna snaga koja je očekivala sukob sa sličnim protivnikom. Međutim, dočekala ju je gerila koja uopšte nije pratila pravila konvencionalnog ratovanja. Umesto sukoba, gde bi američke jedinice dominirale u boju zahvaljujući svojoj superiornoj vatrenoj podršci sa kopna i iz vazduha, kao izvanrednoj vazdušnoj mobilnosti trupa, naišli su na protivnika koji je izbjegavao direktne sukobe. Pripadnici Viet Konga bili su pravi majstori u korišćenju prirodnih resursa za skrivanje sopstvenih snaga i njihovih pokreta. Izbjegavali su ratovanje sa velikim jedinicama, te su sa malim sastavima koristili tipičnu gerilsku taktiku udari i beži. Zasede, noćni prepadi, upotreba raznih improvizovanih minsko-eksplozivnih sredstava, vanserijska maskirana disciplina i odlučnost pokazali su se kao odličan i jedini ispravan način na koji se može voditi rat protiv apsolutno vojnički superiornijeg protivnika. Jedna od specijalnosti pripadnika Viet Konga bilo je kopanje sistema podzemnih tunela. 70 km severozapadno od najvećeg vijetnamskog grada Ho Chi Mina, tadašnjeg Saigona, nalazi se neobično složena mreža tunela koju su koristili komunistički gerilci, poznati kao gerilci iz Cu Chia. Za nešto više od 10 godina borbi, 12.000 seljaka, boraca iz regiona Cu Chi u blizini kambodžanske granice u južnom Vijetnamu stvorili su neverovatan sistem od preko 200 km lavirinata iz kojih su uglavnom noću vršili prepade na neprijateljske trupe, tako držeći za sebe vezane desetine hiljada američkih i južno-vijetnamskih vojnika i mnoštvo tehnike, u vreme kada je front bio oko 700 km severnije. Kompleks Cu Chia predstavlja jednu od najkompleksnijih podzemnih mreža tunela na svetu. Pojedini su bili toliko dobro osmišljeni i veliki da su predstavljali prave male podzemne gradove. Oni su od prvih zemunica iskopanih u džungli za borbu protiv francuskog okupatora izgradili mrežu podzemnih prolaza i prostorija koja je sadržavala spavaonice, kuhinje, sobe za sastanke i planiranje akcija, skladišta hrane i municije, pa čak i krake koji nisu imali drugu svrhu nego da zavaraju neprijatelja ako bi se on eventualno infiltrirao u tunele. Učinkovitost i složenost Cu Chi tunela podložni su prirodnom okruženju i geografiji. Komunisti su uspjeli da zakamufliraju ulaze zahvaljujući ogromnim drvećem i bambusima na tlu. Blizina reke Saigon odigrala je važnu ulogu u prokopavanju hodnika. Tuneli su kopani ručno. Jedan čovjek je mogao i po nekoliko metara dnevno da napravi, zahvaljujući prirodi zemljišta. Siromašni seljaci Cu Chia tokom 60-ih postali su trn u oku američkih generala i kvislinške vlade u Saigonu, jer su udaljeni svega sat vremena automobilom od sedišta tada glavnog grada Južnog Vijetnama predstavljali stalnu vojnu pretnju i simbol neuništivog otpora stranoj okupaciji. Takav status narod Cu Chia stekao je, osim neverovatnom upornošću i inženjerskim umećem, i fantastičnom snalažljivošću, spretnošću i lukavstvom. Svaki kompleks je imao 3 ili 4 nivoa. Prvi je bio na dubini od oko 2 metra, drugi na dubini između 5 i 6 metara i na ovom nivou već su bili zaštićeni od bombardovanja. Treći i četvrti na dubini između 8 i 12 metara. Cu Chi je bila tačka u takozvanom gvozdenom trouglu površine od oko 60 kvadratnih kilometara u provinciji Binh Duong,
Gerilci koji su u svojim redovima imali žene i maloletnike, živjeli su godinama u tesnim, mračnim i zagušljivim prostorijama kroz koje se moglo proći samo puzeći na kolenima. Ispod zemlje su jeli, spavali, šili, kuvali, išli u toalet. Većinu vremena vojnici su provodili radeći ili se odmarajući i pripremajući za borbu. Izlazili su samo noću kako bi se snabdeli namirnicama ili napali neprijatelja. Ponekad, tokom bombardovanja ili kretanja američkih trupa morali su da ostanu i nekoliko dana pod zemljom. Bolest je harala u redovima boraca, naročito malarija. Vešto konstruisan sistem prikrivenih otvora obezbeđivao je potreban minimum vazduha za duži život većeg broja ljudi pod zemljom, a dimnjaci koji su vodili iz podzemnih kuhinja na površini su pokrivani masom lišća kako bi se dim razvejao. Naravno, sobe su bile pune mrava, škorpija i drugih podzemnih stanara. Da bi obezbedili dodatnu ventilaciju tunela, iz njih su sprovodili bambusove štapove koji su iznad zemlje bili zamaskirani u vidu termitnjaka. Bilo je nemoguće razlikovati ove veštačke termitnjake od pravih. Borci iz kućija pravili su improvizovane eksplozivne naprave, zamke sa dugim metalnim ekserima pa i hiruške instrumente od ostataka uništene američke tehnike. A poznato je da su čak reciklirali i krv koju bi izgubio njihov ranjenik, tako što bi mu je nakon filtriranja vraćali transfuzijom tokom operacije. Nezaobilazni deo opreme i simbol kući gerilaca bio je šal koji su koristili za previjanje i podvezivanje rana, nošenje tereta i pokrivanje lica da bi tokom tajnih sastanaka i agitacije po selima prikrili identitet u slučaju da je ubačen neprijateljski špijun. Možete zamisliti kako je bilo iznenađenje za Amerikance kada su sasvim slučajno otkrili ovu tajnu komunista. Jedan američki podoficir je sasvim slučajno seo na zemlju i pritom se ubao na ekser koji je služio za otvaranje maskiranih vrata tunela. Bilo je jasno da protiv ovakvog protivnika nije moguće koristiti bilo koju postojeću vojnu taktiku kao ni klasične vojne snage. Američki komandanti odmah su prepoznali prednosti koje je Viet Cong imao s tunelima i tako su pokrenuli nekoliko velikih kampanja za istraživanje i uništavanje podzemnih hodnika. Da bi uništili gerilce koji su se skrivali, Amerikanci su tražili pomoć od Nemaca. Ovi su im poslali svoje dobro utrenirane pse. Na početku, psi su imali uspeha i otkrivali su tunele, ali kasnije su se Vijetnamci dosetili te su pokrali kozmetiku iz američkih magacina. Nju su sipali u otvore za ventilaciju, pa psi više nisu njušili vijetnamske, već američke tragove i nisu lajali. Amerikanci su i fizički teško prolazili kroz tunele. U većini slučajeva se moralo puzati, mada je bilo i oni kroz koje je mogao čak i kamion proći. Bilo je i suviše rizično slati nekoga da istražuje tunele koji su, osim toga, bili opremljeni raznim zamkama, klopkama sa eksplozivom ili bambusovim i metalnim šiljcima. U otvore tunela su ispuštali gas, vodu, katran, da bi naterali neprijatelja da izađe, ali sistem tunela je bio tako dobro napravljen da su oni uglavnom te napade mogli da izbegnu. Posle neuspeha više vazdušnih napada i akcija na zemlji, u kojima su 8.000, kasnije čitavih 30.000 vojnika, bacačima plamena, ručnim granatama i hemijskim oružjem, pokušali da iskorene otpor u kućiju. Američka komanda pribjegla je formiranju specijalnih jedinica, čiji su pripadnici poznati pod nazivom tunelski pacovi, naoružani pištoljima i nožem ulazili u lavirint pod zemljom. Oni su postigli jedini veći uspeh u ratovanju protiv gerilaca kućija kada su zaplenili veći broj mapa i planova za napade na američke i južno-vijetnamske ciljeve, ali su i sami često bili žrtve lukavih Vijetnamaca. U početku su taj posao odrađivali dobrovoljci unutar jedinice koja je naišla na tunel, da bi se kasnije osnovale i posebne ekipe. Tunelski pacovi su morali da ispunjavaju nekoliko preduslova da bi se bavili ovim poslom. Kao prvo, fizički su morali da budu sitne građe i da ne pate od klaustrofobije. Podrazumeva se da su morali da imaju čelične živce i dobro se razumeju u minsko-eksplozivna sredstva kojima su tuneli bili zaštićeni. Pored klasične vojne baterijske lampe, uglavnom su bili naoruženi standardnim pištoljima. Posebno su bili cenjeni kratkocevni nerđajući revolveri kalibra 38 specijal, zbog priručnih dimenzija, kao i činjenice
da je u slučaju zastoja najčešće dovoljno ponovo povući okidač. Bilo je tu i zaplenjenih takozvanih kineskih tetejaca i skraćenih sačmarica. Ukratko rečeno, ništa od ovoga nije davalo željene rezultate, jer su tuneli često bili vrlo niski i uski. Jasno je da bi samo jedan jedini pucanj bio dovoljan da trajno ugluvi ratnika podzemlja, i to baš onda kada mu sluh mora biti savršeno dobar. Osim toga, pucanj bi ga privremeno oslepeo. U najbolju ruku, tako onesposobljen vojnik bi se vratio nazad neobavljenog posla, a u onom drugom slučaju morali bi ga izvlačiti napolje pomoću konopca kojim je bio vezan. Borci Ku Chia su imali važnu ulogu i u Tet ofanzivi o kojoj je bilo reči na kanalu. Deo tunela bio je zatrpan usled tepih bombardovanja teških bombardera B-52, a na kraju ovog dugog rata 1975. godine, kada su snage Severnog Vijetnama konačno proterale Amerikance iz njihovog posljednjeg uporišta Saigona, živih je ostalo oko 2500 srčanih boraca iz Ku Chia. Tuneli su danas simbol otpora Vijetnamaca i memorijalni centar žrtvama Vijetnamskog rata. Ku Chi danas čini popularnu turističku destinaciju koja posetiocima pruža uvid u surovu prirodu Vijetnamskog rata, ali i neizrecivu hrabrost boraca Gvozdenog trougla. Danas su ti tuneli prošireni kako bi posetioci iz raznih delova sveta mogli ući.